Aprovechando el descuido de haberme dejado el micro de la cámara en el asiento del copiloto en vez de llevarlo en el cuello, pues aprovecharemos para hablar del ruido que padecemos los que conducimos un Niva. Si llevamos el micrófono de la cámara en el cuello, estamos priorizando nuestro sonido de la voz ante el sonido del coche. En cambio, si dejamos el micrófono de la cámara en el asiento del acompañante, estamos dando prioridad al sonido que proviene de la caja de transferencia del Niva, además de la caja de cambios y árboles de transmisión. En realidad os quería hablar de otros temas, pero lo dejaremos para el siguiente vídeo, que cambiaré amortiguación delantera y corregiré batalla entre ejes. Actualmente tengo una diferencia entre ejes de 1 centímetro. Os mostraré cómo se corrige sin tener la necesidad de cambiar los tirantes por unos regulables. A continuación os muestro diferentes cortes de vídeos donde salgo yo hablando para que escuchéis lo que capta el micrófono de la cámara en el asiento del acompañante. Bueno, el cambio de amortiguadores, que para el que no ha visto vídeos anteriores y no sois nuevos en el canal, este llevo un muelle es más 2,5-3 centímetros de altura y llevaba el amortiguador aún con longitud de serie, y ahora se han colocado atrás unos amortiguadores más 5. Todo le afecta, todas las modificaciones, variaciones que se le hagan al coche con respecto a las medidas de serie le afecta al modelo. En la siguiente visita al taller se cambian amortiguadores. En estos casos, siempre que esté la carretera peraltada, pues tú tienes que corregir, tienes que posicionar la rueda. Aprovechando un documento que me he descargado de internet de la Universidad Politécnica de Valencia sobre técnicas para el estudio acústico de vehículos, os voy a hacer un pequeño resumen de algo que me ha parecido interesante. Y dice así textualmente: tiempos atrás era relativamente fácil reducir el ruido y las vibraciones mediante la acción de peso, pero en la actualidad las exigencias económicas de los gastos de combustible están obligando a los diseñadores a aligerar los materiales de los vehículos. Por lo tanto, se deben diseñar el mismo tipo de piezas, pero asegurando que sean más rígidas, más silenciosas y más ligeras. La vibración, sin embargo, siempre ha sido considerada como un factor importante, debido a que está estrechamente relacionado con la fiabilidad y la calidad del producto. Pasemos a ver un vídeo interesante donde se enfrenta un Niva clásico a su primo hermano con mayor insonorización y por lo tanto mayor peso. 3, 2, 1. Рома тормознул, это было видно. Давай, соточка, нет, 70, да что ж такое-то, давай, 4,5, это главное. Так, что у нас, сотни все еще нет? Прямая кончилась, где сотня, давай, есть! Вот, уложился за сотню на дрэговой прямой, видите? Роман, ты в трассу уложился? 109 километров в час. Да. Ha quedado claro, ¿no? Mayor insonorización, mayor peso, mismo motor, peores prestaciones. Sigamos leyendo, que lo que viene es interesante. El ruido en la transmisión aumenta con la velocidad, aproximadamente entre 6 y 8 decibelios cada vez que se dobla la velocidad. Si aplicamos el doble de potencia mecánica, el incremento de ruido está entre 2,5 y 4 decibelios, según diversos estudios realizados. En un sistema ideal de transmisión, funcionando a velocidad constante, la potencia se transmite sin ruidos y vibraciones, pero en la práctica esto no ocurre, ya que los errores de diseño en los dientes, tanto en el perfil como en la distancia entre ellos, y en algunos casos incluso excentricidades del eje, provocan vibraciones no deseadas. Si un diente está dañado o incorrectamente mecanizado, se genera una vibración cuyo componente fundamental de vibración se relaciona con la velocidad de giro del eje. Por otro lado,
un eje desalineado o un engranaje o un cojinete no concéntrico genera una vibración en el diente de engranaje con una frecuencia con bandas laterales. Además, los dientes de los engranajes tienen cierta elasticidad, pudiéndose doblar ligeramente bajo las cargas a las que se someten. Esto provoca que los dientes sin carga se encuentren ligeramente por delante de sus posiciones teóricas como cuerpo rígido. Por el contrario, los dientes sin carga se encuentran ligeramente por detrás de sus posiciones teóricas. Así, cuando se produce el contacto entre los dientes, hay una transferencia brusca de la carga que genera ruido. Se ha dedicado un esfuerzo considerable en los últimos años a la corrección de los perfiles de los dientes estándar para intentar reducir los efectos de elasticidad del diente. Pero al estar sometidos a una carga variable resulta una tarea muy compleja el corregir todas estas eventualidades. Una vez leído esto, ya nos podemos hacer una idea de lo complejo que va a ser reducir el ruido a nuestra transfer. Escuchemos el sonido de este Niva que va mejor resuelto que el Niva clásico. Динамика на пятой, эластичность, да? Вдавил педаль в пол, ну и ждешь, пока разгонится. Соответственно, интересно, что автомобили намного более мощные, по потоку разгоняются примерно так же. Правда, у нас возможности ускориться нет вообще, а у них есть. Ну а так, двигайся. Устойчивость выше, чем у, например, 3D. Управляемость лучше, чем у 5D. И в целом, несмотря на использование всем известных узлов агрегатов, из-за того, что их расположение более выгодное, ну, например, сидеть за рулем удобнее, ты чувствуешь себя более уверенно за рулем автомобиля, понимаешь, что... ¿El Niva actual habrá mejorado los ruidos de la transfer? ¿Será más silencioso? En breve saldremos de dudas. Oder? Ja, fast. Jetzt geht direkt am Diepenweg. Ja, richtig. Fast weg. Ja, also auf jeden Fall deutlich leiser. Ich meine, man kann sich ganz normal unterhalten tatsächlich. 130 haben wir jetzt. Und das ist schon mal richtig getreten. Ja, Ja, mit Dachgepäckträger geht das nicht. Also, dann mit Dachgepäckträger 140. ja. Ist ja doch ein Widerstand. So, Reisefluggeschwindigkeit von 140 km/h, sehr verehrte Fluggäste. Aber was da ist? Ja, wir können uns nochmal unterhalten. Also mehr kommt jetzt mit Dachgepäckträger nicht. Schneller wird er nicht. Braucht man ja auch nicht. Ja. Man muss natürlich dazu sagen, natürlich ist dröhnt natürlich trotzdem, diese Lautstärke ist natürlich doch auch noch in gewisser Weise da. Aber ich meine, wir wissen ja auch, in welchem Fahrzeug man sich ja hier auch befindet. Es ist auf jeden Fall ein Unterschied zu vorher. Und ich sag mal so, der Niva ist ja jetzt...
Ja, jetzt fährt er mit mir in den Urlaub. 110 ist lauter wie 130. Ja. Ne? Vom Pfeifen. Ja, das ist immer so je nach Drehzahl, je nach Frequenz. Aber ist halt das Getriebe. Wie gesagt, wenn das immer noch stören sollte, der kann sich dann diese entkoppelten Schalthebel holen. Kann man auch im Grunde zu Hause auf dem Parkplatz tauschen. Ist auch kein Riesenakt. Si te ha gustado el vídeo, suscríbete y dale al like. Abajo en los comentarios dejaré el enlace del documento.